cyfres o fideos yma, dwi'n dangos chi sut i gwella'ch gwaith chi yn Google Docs. Nawr, heddiw, dwi'n dangos chi sut i creu pennyn. Nawr, os fi'n clicio bant o'r prif dudalen fyna, chi'n gallu gweld does dim byd ar y top y dudalen gyda fi. A pennyn ydy header yn Saesneg. Os fi'n clicio ar y top, chi'n gweld mae'n agor yr header lan. Ac os fi'n ysgrifennu enw mewn fan hyn, ac beth mae'r pennyn yn wneud yw galluogi ni rhoi ein enw ni, falle rhif arholiad ac hefyd y pwnc ar pob dudalen. So, os ni'n argraffu yn gwaith neu bant wedyn, ni'n gwybod pwy sy'n perchen ar pob dudalen. So, os i fi yn clicio bant o'r pennyn, a wedyn yn symud lawr, chi'n gallu gweld ar y dudalen nesaf, mae gyda fi yr enw fyna hefyd. A dyna ffordd i chi'n creu pennyn.